Bisi dwgliya chini o 2023. Tripura rajyoni rajnoitik, 2023 ni rajnoitik, Bubagra versus Biplab. Motha versus BJP. Tabuk norok sadi, Bubagrani logi da borok bangkuk, na BJP ni logi da borok bangkuk? Bubagrani program o da borok bangkuk, na BJP ni program o da borok bangkuk? Abo sara biswo, Tripura rajyo o ya, sara biswoni borok rokno sika, Bubagrani je meeting, je soba hwnkha hwnkhe borokni jono juar. Obo juar bai se tulona khaijak sio. Amswk borok bango Bubagrani je Tipra Motha o. Tahole 2023 ni election o tamo wngnai? Bubagrani no wngnai. BJP ni logi tabuk borok kwrwi kha. BJP tabuk borok kwrwi phano BJP ni onek uansukmani tongwi tongo. Taisa bahai khe khomota phainai. O khomota tongnani bagwi nai borok tabuk borok painai. Jemon idaning o borok pai twlangma hai. Teibo borok painani bagwi chesta khainai. Nono, ano, bono, borokno. O rang saboni? O rang nini ani bagwi bokhorok goni phaimani rang. Nini bagwi, ani bagwi phaimani rang. Chwng rang riphegwi narwkdi, vote hwnkha hwnkhe 1500 mari tokdi hinwi salaimani. Chwng abono no prochar ma khainai. Je BJP o vote toknani le, ani le tamo lab wngnai ba? Je poddo bubaro vote toknani ani tamo lab wngnai? Kaisa suluk tongo. পদ্ম বিলে জল নাই, কৃষ্ণ কেন হাসে? রাধার সঙ্গে দেখা নাই, কৃষ্ণ কেন হাসে? পদ্ম বিলে জল নাই, পদ্ম কেন ভাসে? রাধার সঙ্গে দেখা নাই, কৃষ্ণ কেন হাসে? Tabuk BJP sai tongo, punorai khomota phainai. Borok se kwrwi hinkhe bahai khe punorai khomota phaina ba? Nwng je aswk protishruti rimani, protishruti rimani mote nwng kam khaima se kwrwi, borok umsuru thangmaikha. Jeswk phano rang bai, mai bai, khuru bai phaidi, borok tai bukka kwrwikha. Je borok, je borok, obono chini borok, je kaham, obono chini kaham, obo hwnkhe Bubagra. Chwng Bubagrano nukha, chwng bai baksano satungo achuknai Bubagra. Bo aswk bini chehera, bini sori je kuphur, satungo achukha hwnkhe chwng bai baksa, buini kormorok kwchak wng thangya diba, bo somchum chumo hai tamo kalirung rere hai wng thango, bo somchai ma thango. Amswkai bo je raja satung watwi manjakya AC o tongnai, je raja himya gari bai cholinai, o raja tabuk chini bwskango chwng bai baksano satungbo manjago, chwng bai baksano watwibo manjago. Chwngno aswk kheno chubao, chwngno aswk kheno phwrwngo, hamjaknani phwrwngo, chwngno walainani phwrwngya, bulainani phwrwngya, thansa wngnani phwrwngo. Bubagra phwrwngmani bagwino chwng tabuk o jagao sokphaikha, hamjakna rwngnani jagao. Bahai khe hamjaknani rwngnani jagao sokphai. Norok YouTube naio, social media ni jug, social media o chwng nugo, borok aswk kai tabuk chubalaio, nok tangmaya no nok chubalaio, Bubagra sao twi tabuk crisis jora, watwi kwrwi jora, tabuk twi langsama jora, Choitor mas jora, twi bakdi hinwi nai twi rok bak rwo. Bubagra aswk khe bujio. Bubagra age, chwng saimano, raja rang kwrwi siya, watwi nok kwrwi siya, hinwi kok tong lana, obole tabuk chwng mani hai maliya. Raja jottono sio, raja jottono bujio, twi kwrwibo bujio, rang kwrwibo bujio, mai kwrwibo bujio. bohogo mai kwrwi porjonto bo bujio. Je bubagra chwng sainai se chini bwkhani kok sai rio. Chwng ang waisa ang uanakha. Bubagra kha phaikhe jani mani a gana o tongnai rok sao, sok paiya bo hinwi sao. Bahai khe bubagra sok paiya bo semela bo phaina kok bwlasa hinwi samani toling biriya ko hinwi sao. Toling jokhon bubagra phaina hinkaino toling Agartala o toling ching ching khe birkho. Abo songket agam, agam songket dio. Raja le rajbongso, bo bini sago Ishwarni phan gwnang, Ishwarni phan tongo. Bo phaina phuru hwnkhaino toling biri phaio, toling pungmani jora hwnkhe nasing naidi, flag bo khachijak wngsinai, bubagra bo sok painai. Toling pungkhaino bubagra phaikha hinwi sisidi hinwi sao. Hwnkhe uanakha le ang bo. Pa tabuk bo hai ko, agi se soito jugo salaimani rok, tabuk bo bubagra je tongkho, o toling rok bo buji uta. Tini je raja, je chini o jat dophano phiyoknani bagwi nai phai tongmani jora, chwng thansa manglainai, je bubagrani last fight, bwskangni 2023, o 2023, chini Ramchandra Ghat ni borok rok khe kwpal kaham. O 24 Ramchandra Ghat ni borok rok kwpal kaham. Tangwi kwpal kaham hwnmale, buini Bidhan Sabha kendro bai chini Bidhan Sabha kendro no uansugwi naikha hwnkha hwnkhe belai khe chwng kaham hinwi mano. Tamni hwnmale buini ayang tongo Riyang, Halam, Kapeng, Jamatia, nini oro Molsom, omo hai Darlong, gilamano tongo Tripura. Khe chini oro hwnkha hwnkhe Debbarma khe Debbarma simi khopjagwi tongkha hai diba? Tei Sawtal aborok to tongo no. Hwnkhe tak chini Bongar bo hwnkha hwnkhe Riyang no prarthi riya hwnkhe Riyang songkha kwbang. Tripura songkha kwbang, Tripura no da prarthi rinai, Riyang no da prarthi rinai, prarthi rithani phano bejal wngwi wnglaio. Chini oro khai sisila kaisa. Chini oro prarthi rinani kunu bejal kwrwi. Chwng mukumui vote rina simi se. Je bubagra choose khai o borokno, bubagrani je borokno chwng kwbang vote bai vote riwi pass khlaina simi se tongsio. Chwng bwrwirok, chwng bwrwirok bo bwskangni 2023 ni nirbachono chwngbo ma nongkhor laisinai. Obo hwnkhe last fight bubagra sama ba. O last fight jora tongsino chwng jorano ma romnai. O jorao chwng bisi hakchalo thangya. Je hakchalo thangmanai, hakchalo thangwi khainai. Je hakchalo thangmaya hwnkha hwnkhe chini gaon sabha meeting, chini oro village committee, chini o village panchayat meeting, omo hai khaiwi o panchayat no chwng jara oro panchayat ni leaders tongnai rok no bo ang obono koboknai, nini panchayat no nwng sukrub di, nwng muphun di. Nini panchayat ni vote bahai khe adai khainani, nini panchayat ni vote bahai khe chwng obo kwbang vote bai chwng o panchayat ni vote no kwbang ri rohornani. Abo panchayat ni jara leaders tongnai rok, o Upendra Nagar Gaon Sabhani je borok rokni khoroksa khoroksani thani daitto tongo. O panchayat ni borok no bujio, kwkhrang kwchak sabo, sabo oro kwkhrang kwchak kho, saboni vote baki tongkho, borok no bujio. Aboni bagwi janjani panchayat o janjani leader, je leaders rok kwlai thani, chini bwrwi rok je leader tongnai rok bo, norok bo waisa bini primary o kwlai thani, primary o kwlai norok obono goni di. Oro o mwswk para tongo, Tekoria o mwswk para tongo, Yethekbara o mwswk para tongo, Seratoli mwswk para tongo. O para o ni vote chwng joto da manai. Omo hai khe goniwi nai thangkha hwnkhe chwng oro o hajar hajar vote bai chwng oro kwplai wngwi bachanai. Aboni bagwino tini nono oroni simiya jotono orono omo hai khe jodi panchayat bitik jodi jordar, jodi jordar omo hai khe samung khlai kha hwnkha hwnkhe bubagrano chwng omo hai khe chwng bubagrano phunugwi manai. Phaidi, chwng temo oro o ma uansuktai kwlaio, onek kebengnai borok tongo. O kebengnai borok rokno bahai khe kasunai. Je jagao BJP, je jagao BJP versus Motha wngwi tongo hwnkhe, chwng BJP, chwng BJP no bahai khe chwng BJP no chwng rukoknai, BJP ni hoite chwng bahai khe chwng yok sanai hwnkhe chwng obo manainai. Tini oro o BJP ni oro o Vice President wngwi thangnairok, pod ni lub wngwi thangnairok, bebosa rajnoitik wng thangnairokno chwng ma naichomnai. Ma naichomnai bolte bo tai oro o Tipra Motha, Tipra Mothani birudde phai kok sapainai bo. Bo tangwi Tipra Mothani birudde kok sanai hinmane chwng nukha bono. Bo sob somoino, bo prai somoino Tipra Mothani birudde no tongo. Chwng tabuk khe srai srai khe saimankha je bubagrano, bubagrano, je bubagrano, bubagra jokhon Tripura rajyo o phaiwi o hani borokno, o hani dophani, dopharokno yoksa rinani bagwi kok sapaio, aphuruno bo disturb wngjagwi tongkha. Bubagrani slai bo kuchuk rajnoitiko tongo, kuchuk netri bono, kuchuk neta, kuchuk leader bono bubagrani slai khai tongnani bagwi nai. Bubagrano target khaikha, bubagrano bahai khai tola khiklainai. Puila target hingkha hingkhe ADC o, ADC o bubagrano CEM ma rinai. Tamni dorkar? Tamni CEM ma rinai abo? 6 mas. 6 mas ni bagwi bubagrano CEM rinani. 6 mas. Aro CPM rok, CPM rok aro ADC o prosason chalogwi thangkha. Prosason chalok thangmani pore nini yango election khlailiya, election khlaiyani pore tai 6 mas baki tongsio. O 6 mas ole bubagra tamo samung khaimanai na? Khaida mano 6 mas bai samung, samung kaham phunuk da mankha mo bubagra? Kokni kok bubagrano rili hoka. ADC o CEM bo 6 mas bai kebo samung khaimaya. 6 mas bai kebo samung kaham phunukmaya. Aphuru khe bubagra rang musuk tongkho, bubagra tamo koita doptor tong, biyang biyang nai, file naisani no 6 mas kai thanai. Aphuru khe bubagrani mungsa khaimaya no durbolota phunugwi nai, boda leader, boda neta, boda raja hinwi phunugwi bo leadership nahanani bagwi nai, aro kaisa bo khela thwngma se. O khela no khe borok rok bujiya, bo bai baksa baksa no khlai tonglai maro. Nukha le, oro khe bubagra no se Bangladeshi go back, bubagra no se Bangladeshi, bubagra go back hinwi nai je bubagra no slogan ribai maro nukha. Onek, onek nukha hai se. Phaidi je borok bubagra no twi challenge khainai, tabuk hwnkhe Greater Tipraland, bubagrani Greater Tipraland no bo abono deny khainai, bubagrani Greater Tipraland no bahai kaiwi challenge khainai hwnkha hwnkhe Greater Unity hinwi thangjaoka. Greater Unity hinwi thangjaoka. Bo tabuk TPF wngwi phaiglak, bo tabuk BJP wngwi phainai. Bo tabuk BJP wng phaikha hwnkhe chwng oroni bwrwirok norok jotono muitu ma narwknai. Jokhon oro o Vice President jwk jodi Ramchandra Ghat o phaiwi nai bini program wngnai, jodi BJP ni wngwi bo program khai phaikai, chwng jotono changri khaui thanai. Nwng je hajar bijar jonogon ni thani nwng rang nahamani, o rang wngkha nwng NRC case khaina hinwi nai, o rang wngkha nwng delete detain hinwi nai je saui nai bosta rok kanimani, nwng oro o Bangladeshi go back, foreigner go back, no vote hinwi samani, chwng vote bo riya, vote bo riya, vote bo bwchaya, vote boycott hinwi samani, nini o slogan rok biyang thangbaikha, biyang kwmai thangbaikha, nwng tangwi no vote hima rok chwngno yakar kwlang thang, do no vote hinwi yakar ya phano, nwng Bangladeshi go back hinwi je slogan tongmani, chwngno tangwi yakar kwlang thang, Bangladeshi go back wngya khuble ta phano, foreigner go back wngya khuble, nwng tangwi yakar kwlang thang, nwng jodi foreigner go back hinwi kiphil phaikai, chwng nono oro meeting misil khlai mano, na hoi nwng oro BJP ni leader wngwi nai, nwng oro meeting misil khlai manglak hinwi nai, chwng ma kasunai. Chwng ma kasunai. Chwng kasui tongo, joto jagano Patal Kanya go back hinwi nai kasui tongo. Chini oro bo ma kasunai, chwngbo meeting khlainani riya. Tamni hinmale bo bisasgatok khlaikha. Bo chini borokno bisasgatok khlaikha. Chini bokhorok, nini bokhorok, bini bokhorok togwi nai. Chini bo ancholik dol name chini dophano, chini dophani bokhorokno togwi nai rajnoitik kuchugo kakha, kuchugo kawi nai, bo hwnkha hwnkhe bini saichungni bagwi nai bo thang paikha. Bini saichungni bagwi nai thang paikha. Aboni bagwi o borok rokno chinito khaiwi nai, chwng habiya khainani bagwi nai chwng ma tongnai. Phaidi, bara kok saya, chwng bubagra, je bubagra sikai maya gwnang, je ADC o norok nukkhna, ADC o rang kwrwi phano nukha je ADC o jara CM, EM, MDC tongnai rokno bo chwng nukha. Bomo hai nukha, bongni beton, bongni betonno porjonto tini oro achukjak, soyong achukjak chini EM, chini EM tasingo ang, ani purbo bokta, chini maya gwnang Suhel Debbarma hin samani. Au, maya gwnang, kha gwnang wngmani bagwino tini bini betonno khibinai kol kai ribai marok, nok tang ribai marok, borokno ribai marok. Chwng buphuru nukha ba omo hai, nwng nukha kunu dino? MDC ni bata, MDC ni je beton manmarok, bagwi ribai marok chwng nuk bwle, chwng nuk bwle bubagra khai bini beton no nahaya bo, jonogon ni bagwi se yakarwi riri bo. Omo hai khe chwng nugwi tongkha, chwng nugwi tongkha je bubagrani je kokno jotono accept khlaio, bubagrani kokno jotono narwgo, chwng tabuk para amchaio hindi, haya chaya hindi, oro rang sanlaibo, kisa sanlaibo, hospital khalaina hinbo, bubagrano muitu khaino, omo hai khe chubalai tonglaimani jora. Phaidi bwskango chwng teibo jodi thangwi one last fight hima jagao chwng Bidhan Sabha o jodi chwng kwbang vote bai, kwbang seat bai jodi chwng thangwi mankha hwnkha hwnkhe chini bwskangni je chini demand Greater Tipraland, o Greater Tipraland bo chwng oboshoi manai. O Greater Tipraland manani bagwino chwng tabuk bubagrano logi ri tongo. O Greater Tipraland maya hwnkha hwnkhe chwng o hao tongda maya, tongda mano, tongda mayani proshno phai thango. Chini next generation o mwthang kwlang mangla. Chwng tabuk oro cherai rokno nugo. Chini bagwi ya Greater Tipraland. Chwng phaima balukha, thana sampakha. Chwng tabuk hwnkhe dibor bakhlai sugwi tongkha. Chwng hwnkhe dibor bakhlaijak. Sal thangnai, chwng aro se nasing tongsio. O cherai rok tabuk sal kasamani jora, khum phutimani jora. O cherai rokni bagwi se Greater Tipraland nango. O next generation ni bagwi se Greater Tipraland nango. Kusung kusung tongthanani bagwi, o sukthai bora rachino tongthai ri kwlangnani bagwino tini Greater Tipraland san tongo. Achai khai thwinai chwng saimano, bubagra khe chwngno mwrwgwi de tongmano ba? Bubagra bo chwngno mwrwgwi tongmaya, bubagra kwthang tongsanino chwng o Greater Tipraland tikhlainani nangnai, o last fight o chwng logi rinani nangnai hinwi nai chwng jotono ma sanai. Ani mic hoite onek awaj thangwi tongo, jara tabbo CPM wng tongnai, Congress wng tongnai, BJP wng tongnai, phaidi chwng BJP khai tamo lab wngnai? BJP no chwng vote ribo, chwng onek saimankha je BJP Tipraland rina hinwi nai, je sanai BJP, je BJP Tipraland riliya, orbo high power modality rina hinai, ekta kok bo narwkya BJP, o jat dopharok mwthangjak thung, je BJP obo naya, obo nayani bagwino tini Tipraland bo riya, high power modality committee bo riya, ADC elaka o town committee wngthun abo bo naya, ADC o TTC wngthun abo bo naya, je BJP. Tahole chwng BJP no bahai khe vote diwi purnorai khomota tubunai, jodi vote diwi BJP no purnorai khomota tukha hwnkha hwnkhe chwng o Tripura rajyo o ekta kisu chwng oro wngwi mano, tamo wngwi man abo jorano kok sanai. Aboni bagwino phaidi o jorano naisingya karwi BJP hinlailiya, chwng CPM khlaikha, Dashrath Babuni amolo CPM chwng khlai phano, a Dashrath Babuni amolni amol ses wngwi thangkha. Tabukni jugno sina singdi, jug poribortonni logi logi chwng tabuk agi tamo tongmani, tabuk tamo wngwi tong, ulo tamo wngnai, amono se ma uansuknai. O ulni bagwi uansugwino chwng tak CPM no bo tisai rohoi maya. Chwng tak CPM bo, CPM o chwng vote di maya. Ekmatro Bubagrani je Greater Tipraland, one last fight, 2023 nirbachono Bubagrano no logi ribaidi hinwi nai. Chini o jat dophano chini takhuk bukhukno kobokjago. Phadi jora tongkho hinwi ta hindi. Ta nasing sini jora kwrwikha, jora khochorwi tongkha. O jora wngkha bwskangni 2023 norok kiphil phaibaidi, kha kiphildi, poriborton wngdi hinwi kok narwgwino ani kok orono mwthakha. Hambai jotono khulumbaikha, Bubagra ayuk logwi tongthun, Tipra Motha long live, borok dopha long live, hambai.